Prezidente Repúblika toka asuntu rekonsiliasaun no mudansa dezenvolvimentu Timor-Leste nian iha palestra iha Institutu Diplomátiku Bulgária. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tersa ne'e, sai oradór prinsipál iha palestra Institutu Diplomátiku Ministériu Negósiu Estranjeiru Bulgária, ne'ebé partisipa husi diplomata kuaze na'in 20, husi nasaun oin-oin ne'ebé daudaun ne'e hala'o misaun iha Bulgária. Iha diplomata sira-nia oin, Horta troka asuntu rekonsiliasaun entre Timor-Leste ho Indonézia, ne'ebé bele sai mós referénsia ba nasaun seluk, liuliu nasaun sira ne'ebé daudaun ne'e iha konflitu. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste ne'ebé kontinua mudansa maske la'o neineik. Uluk noin, hanesan ha'u halo sempre, fatin hotu-hotu iha ba. Ha'u hahú ko'alia uitoan kona-ba buat ne'ebé pozitivu iha Timor-Leste. Ita moris iha dame, moris iha demokrasia, iha toleránsia, la iha tensaun ou violénsia étniku ou relijiozu. Tinan 23 nia laran, hahú iha 2002, progresu barak. Iha 2002, ita iha de'it 19, 20, 21 médikus. Ohin iha 1400. Iha 2002, eletrisidade uitoan de'it iha Dili laran, i Dili laran mate beibeik. Ohin eletrisidade kuaze Timor tomak. Iha 2002, iha universidade ida, doutoradu ida. Agora iha 18, iha doutoradu, PhD, i universidade oioin iha mundu lubuk ida. Buat sira-ne'e ha'u fahe ho sira. Ha'u fahe mós ke Timor moris iha dame, tanba mós liuhosi Maun Boot Xanana nia lideransa, nu'udar líder ida ke lidera povu to'o vitória. La hanoin ba vingansa, la hanoin ba ódiu, halo rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun nasionál i rekonsiliasaun ho Indonézia. I buat sira-ne'e maka garante dame iha rai-laran. Ba sira ne'ebé hela iha Europa, nasaun europeia sira, ho konfrontasaun nafatin, ho Ukránia, iha Balkans, hanesan Bósnia, Kosovo, Sérvia, sei tensaun maka'as. Kuandu sira rona Timor nia susesu iha rekonsiliasaun i normalizasaun relasaun di'ak ho Indonézia, sira kontente, sira hakfodak. Iha palestra ne'e, Ramos Horta mós aprezenta kona-ba integrasaun Timor-Leste iha organizasaun sira, hanesan CPLP, ONU, no mós preparasaun adezaun Timor-Leste ba ASEAN, ne'ebé sei ofisializa iha tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.